Kubèrèh tauhid. Nyan wak lakoe gata. Bak kapah tauhid peurunoe peurumoh nyoe keuneuk. Peurunoe teuk tasawuf atau fiqah ilée phon. Bak paleng peunteng fiqah cara taharah. Nyoe keuneuk mi meutuah. Mata ini du. Ya. Ureueng inong geuboh lip teubai santeuk ngon plaster meunasah. Watèe geuwudhu bibi nyoe geutaleueng meunoe meuhat. Geucot ie, geurahot. Nyan insya Allah seumayang han sah. Pakon lam Al-Maidah, surah Al-Maidah ayat ke-6. Allah peugah, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'baini." Peuet boh anggota wajéb basuh lam wudhu. Lam kitab fikih geutamah nam boh, dua boh teuk jeuet keu nam, niet ngon teurtib. Ka, peuet boh nyan ka cukup muka. Nyoe keunoe mak, nyan bibi luwa nyoe. Bèk lé neuhaba babah. Seumeungeue. Watèe geuhaba babah geutôb jaroe. Geukheun a'udzubillah. Bèk. Lagèe kuda nil babah. Nyoe keunoe lé. Tadong na ureueng seumeungeue. Ngai sampai tanyong pu. Dipike teumasang baji. Nyoe, nyoe bibi nyoe wajéb keunong. Ureueng inong geupakè alas. Keunan ureueng jak bak khauri, geuboh alas, butai kheun seumayang dalah nyan. Nyan meunyoe geurahot muka, terhalangkah air sampai kepada kulit muka? Meunyoe sampai ie bak trok kulit muka han trok ie, nyan berarti udhu han sah. Nyan ngieng payah bu. Lakoe payah deungoe doa seumayang ureueng inong. Cukup le ureueng lam seumayang geukheun kalimat iftitah, "Inna sholati." Tapi watèe geukheun inna, geupeutasydid bak huruf sad ayat. Padahai hana sad, hana tasydid inan. Nyang beutôi, "Inna sholati." Na ureueng hana geubeuet, teuh-teuh doa seumayang, cukup pede bak geukheun, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa matiti," teuka tiga. Cukup le salah ureueng. Oh, nyoe lam Al-Quran. Deungon keunoe peugah-peugah. Meunyoe tajwid nyan salah makhraj, nyan ka bateue seumayang. Atau salah itibit makna. Asai salah huruf meurubah makna bateue seumayang. Alah pat tiga IPD lôn jak dakwah cit. Kana ka mugreb ka teulat. Lôn troh dinan bak meunasah bak jalan lôn teuk seumayang. Teungoh lôn teuk seumayang, lôn gob ka abéh meuseulaweuet. Oh, teungoh meudoa gob. Berarti trok lôn teulat that-that. Teungoh meudoa. Ban lôn katakan teungoh lôn teuk seumayang, teukhém lôn deungoe ureueng doa. Nyang beutôi bareh, "Allahumma tawwil dzikrina." Ureueng meudoa nyang salah kheun bareh, "Allahumma tawwil dzakarana." Zakar. Zakarana nyan boh tulông. Zakar. Maksud saboh makna, ya Tuhan kamoe, neubi upanyang boh tulông lôn. Nyang gura lam nasah ramé-ramé maksud, "Amin." Ku hawa upanyang boh tulông. Ka keupeue inan keu meudoa. Ka hai rumoh mantong lé tahajud. Ilôn héh deukem sidroe. Nyan ngieng wak hana muphom nahu. Wak hana muphom bareh. Nyan keuh jeuet beureumasalah sabe-sabe mak meutuwah meunyoe aneuk buet. Nyoe keunoe lôn peugah lom cara peusuci ié nyoe. Cukup le lam rumoh takue. Itong ié aneuk miet inan. Na sidroe ureueng inong geucok aju ija geulap. Ka thô, geucok aju pal, geuclok laju lam daun ni, meugeudonlot di masa boh rumoh. Nyan teungku buta najis, najis hukmiyah. Nyang beutôi kiban teungku, nyan ié karu, lap ngon ija, peuduek lam bèe, lam kayôh, teuseurah. Rôh ié laén, cok ija lap, ka thô bunoe, rôh ié laén lap, nyan barô suci. Peureuseh lam meunasah lam meuseujid meunan, itu ék dicak, geucok geusampôh aju ngon tisu, geuboh luwa aju tisu, geucok geupèl, kumat mantong ék dicak mantong muhu, nyan najis. Nyang beutôi kiban cok ék dicak ngon tisu ngon gapuh geujeuet teuseurah di lam gayông. Na nyang pèng ié bacut, cring, cring. Geulap nyan ka suci. Meunyoe hana tajak beuet masalah sabe. Aneuk miet uroe nyoe nyang umu 2 thôn ka jeuet lap, nyang mantong jeuet susu mak ai. Tapi uroe nyoe aneuk miet 2 thôn ka meususu mak ai jeuet mak eu. 2 thôn aneuk miet duek susu ka jeuet, Prenagen keunong jih. Lactogen, nitrogen, oksigen, juregen. Dumpeue takan. Nyan ié jih kiban teungku lagèe ié yah huköm. Hana sie rumoh manyang lagèe rumoh balèe. Jaréng-jaréng balèe. Nyan meutu'i aneuk miet nyan tasiram ngon ié cum, ho rot ié. Uyuek, hana masalah. Nyang masalah buta, iyuek balèe na ayah deungon cok ôn. Nyan nyang sagai masalah. Na peureulèe beuet peue hana? Kok brat peureulèe beuet. Meunyoe tan tabeuet, rezeki hana muphom. Kapah neueu keunoe. Na ureueng inong bah tadeungoe doa seumayang. Nyang keujeuet lôn ureueng inong mita linto nyang na buet, nyang gohlom-gohlom kawen. Mita linto nyang na agama. Aci lop bak YouTube, bak YouTube. Neueu bak YouTube, neubuka judul Pria Aceh Menikahi Gadis Suriah. Nyan na aneuk Aceh mi awak Sinabang, awak Simulu. Icok S2 bak Suriah. Munawar nyan. Nyan watèe nyan viral siat. Na aneuk Suriah cukup tari-tari, hai awak Suriah kan. Mubèe-bèe Timur Tengah ureueng, mubèe-bèe Arab. Awaknyan lagak-lagak ureueng mak, meunyoe tabalek ulèe u yub, jisangkot kunci moto. Kan lagèe aneuk inong balè pana. Ian tu belagu nyoe. Oh, nyoe. Geutanyong lé mak bak dara nyan, "Dara, pakon hana kameukawen?" Geuseuôt lé dara nyan, "Mak, aku tak akan menikah jikalau aku tidak mendapati suamiku yang hafal Quran, yang hafal hadis." Rupanya bahasa dara bunoe viral teungku. Itamong bak Facebook, bak YouTube, bak Instagram, bak Twitter. Beudôh aneuk muda nyang rot Suriah jak lamar dara, jeulamé nyan sagai. Jeulamé hafai Quran, hafai hadis. Trok keunan ureueng teungku ka meuriti mandum meugeutèh teuk lé sidroe ulama. Na aneuk muda nyang mampu hafal Quran, watèe geutèh hadis han lewat, gagal. Na aneuk muda trok keunan mampu hafal hadis, watèe tèh Quran han lewat, gagal. Na aneuk muda trok keunan hana hafal Quran, hana hafal hadis jih. Aneuk muda balè pana deh. Dudoe trok teuk aneuk Aceh nyan teungoh jak sikula S2 jih. Munawar, watèe geutèh Quran meupuduk-puduk, meupuduk-puduk. Watèe geutèh hadis meupuduk-puduk, 500 boh hadis nyang hafai geupeugah. I dara bunoe teungoh iduek, tak kenal dia, tak kenal turi. Baik linto nyan meupuduk-puduk ayat, meupuduk-puduk hadis. Teubeudôh jih sira iduek. Yue ateueh linto nyan, itu nyoe. Ayahku, ibuku, itu lintoku. Ilôn watèe lôn ubak YouTube meucen babah lôn mak. Teulat lôn bacut. Kira awai ngon tangen kujak Suriah. Ya, nanging daerah gob teungku. Imita linto ureueng beuet. Nyang keujeuet geutanyoe linto ureueng beuet. Bèk susah deh keu ureueng beuet. Hana peue yo deungon ureueng malém dan meukawen. Uroe nyoe barô teublah mata ureueng, ka geu-eu ureueng beuet ka lagèe jameun, ka lagèe geudeungoe-deungoe jameun. Jameun malah syara lôn nyan na syara lôn jak ateueh Simpang Rambong. Ilôn nèk mak lé Simpang Rambong ini. Trok teungku nyang lakèe aneuk geuh. Neuteupeue keu bèk ka meukawen ngon teungku. Hana jeulaih. Nyan ho geujak geusok jakrong. Kupeugah lé mak miwa lôn, miwa bèk neueu jakrong. Neueu putra na lé jakrong. Hai maksud jih lu lé jakrong, pada kem lé droeneuh. Uroe nyoe barô geu-eu teungku-teungku seunang udép. Masa depan panyang-panyang, nyan nan teupeu droe teungku-teungku nyang dong nyan kadang es padub jak sikula. Itu tapike cit ureueng beuet mantong-mantong nyan. Kon, kon, kon meunan, kon meunan. Nyan ureueng nyan mandum-mandum na sikula. Ka leubeh-leubeh ureueng beuet jinoe. Nyang keujeuet idon mak aneuk-aneuk beuna bak buet. Nunggu keunoe. Meunyoe droe ureueng inong göt, na neubeuet meudua thon inoe yakin neubeuet. Lhèe thon inoe neubeuet ka jeuet, yakin jeuet. Beuyakin tapi, göt droe ureueng inong, ulôn na liak bu dayah meulhèe thon dua thon. Göt droe, meunyoe meurumpok linto brok, insya Allah droe brok. Neupatéh muat. Meurumpok linto ikot ai, bèk ka jok kasok rok. Nyoe keuneuk ba bak sujuya na. Kiban-kiban cit bang, "Sok lu!" Ilôn malèe kusok lu bang, "Sok lu!" Maka sok aku bang. Adak gli-gli ka geusok laju gobnyan. Na meulhèe goe Jumat, lu-lu lakoe geusok gobnyan. Ideh lakoe lu lôn li nyang cit hok ka, nyoe bak kusok ikei tu. Nyan nyoe, meurumpok lakoe brok, droeneuh brok. Ureueng inong brok, meurumpok lakoe göt, göt. Ikheun lé lakoe, "Dek, beudôh seumayang hai." Meu'ah bang, lôn iboh oh, keu ateueh jih bang, bèk ateueh na sayang lé keu lôn. Meunyoe sayang lé keu lôn, na hawa tamong syeuruga, ilôn tamong syeuruga bèk sidroe tu. Lôn neuk ba droe-droe. Beudôh peurumoh lôn. Nabi meunoe, gok-gok peugah. Meunyoe ureueng na agama, atai geudeuek peurumoh hana meuhina ibu. Kini ureueng agama. Atai geudeuek ureueng peurumoh hana meuhina. Hana menganiaya. Itanyoe meunyoe hana agama, tadeuek keu rumoh, kon jih tadeuek, ma-ma jih tadeuek. Ibeudôh jih bacut-bacut ka göt. Nyoe nyang yo turi inong brok. Meurumpok lakoe brok. Nyan meunyoe meusapat dua tu. Jeuet mita becak, ya mita brok-brok ju. Nyoe nyang yo. Nyang keujeuet ureueng inong nyoe beda ngon geutanyoe ureueng agam. Ureueng inong nyoe asoe syeuruga mandum, nyang duduek-duduek nyoe mandum asoe syeuruga. Nyang ka woe-woe hom jih. Bak tateupeue asoe syeuruga ureueng nyoe teungku? Ha, neu-neu keunoe. Pakon tateupeue nyan asoe syeuruga? Geupeugah lam kitab, na padub-padub boh tanda ureueng meurumpok hidayah. Pertama, dia betah dalam berbuat kebaikan. Yang kedua, mau berlama-lama dalam kebaikan. Nyang dua boh nyan ciri-ciri tanyoe meurumpok hidayah. Emang meutuwah. Itanyoe taék taduek bak buet. Ék tajak bak buet ayah kon kareuna tanyoe ini duek nyan kareuna hidayah. Na ureueng pakon tatanyong bak gobnyan hana neubeuet-beuet idroeneuh pak, hék that luweue blang teungku. Pakon hana neubeuet-beuet idroeneuh abu, geuseuôt hék that leubeh rezeki teungku. Pakon hana neubeuet-beuet idroeneuh mak, hék that luweue blang gurée. Oh, nyoe, ureueng beu jak beuet kon kareuna hék mita rezeki. Ureueng beu jak beuet kon kareuna hék woe blang. Geupeugah lam kitab Muraqil Ubudiyah. Ureueng hék bak ibadah, ureueng beu bak peubuet ibadah, nyan kareuna lam até ka lheueh buet dosa. Sehingga buet dosa bunoe itôb até peuguna geutanyoe untuk peubuet ibadah. Meunyoe tapeugah beu geujak beuet gara-gara hék woe blang, na ureueng watée dipéh miet meunasah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keu lé bileuk. Kamoe bri tée keupada peunduduek gampông Desa Balai Paneng, singoh poh 10 langkah meunasah nak cok péng BLT. Lam blang deungoe. Yue jak poh 10 poh 7 trok. Na awai woe. Pakon meunyoe bak beuet hana geujak? Kon kareuna hék mita rezeki. Até ka lheueh dosa. Na ureueng inong, uroe Jumat lôn seumeubeuet gampông nyan. Malam Sabtu ureueng agam lôn jih. Lôn tanyong bak ibu nyan, kareuna lôn akrab ngon ureueng beuet. Ibu, meurumpok bak khauri. Kok hantom lé deuh kok treb lam bak beuet pakon? Geuseuôt teungku, hék lôn jaga dulu. Maka jeuet cit uroe Jumat na ék beuet. Tapi na ureueng inong laén, uroe Jumat na ék, malam Jumat na ék, geuduek likot, likot tabeng. Idong hana deuh cit malam Jumat. Geuseuôt lé ngon gobnyan, kon lé gobnyan, jaga tulông cit jideuh. Dai lôn tulông jaga. Meunyoe uroe teungku jaga tulông ék asèe, malam jaga tulông putéh ulèe jih. Sampai teungoh hana kuphom droe ku maksud nyan. Nyan meunyoe bak beuet ka beu-o, beu-o bak beuet. Pakon beu-o? Até le that dosa. Droeneuh inong ka göt. Beda droeneuh inong ngon ureueng agam. Neu keunoe mi, ureueng inong nyan, nyan ladang syeuruga. Lôn seundiri mantong lôn rasa meunoe mak kan. Meuseu lôn seumayang nyan kadang-kadang jula-jula sidroe, lôn woe pidato jula-jula kadang nyan. Lôn seumayang sidroe, watèe lôn meudoa keu mak, teuklik lôn. Watèe lôn meudoa keu yah, aku hai-hai teuklik hai teubiet-teubiet. Antukon. Sabab lôn meunoe mak, hai keu yah sayang cit. Ilôn i rumoh pat peuet lôn. Lôn peuet i rumoh. Lôn sidroe aneuk agam, laén mandum aneuk inong. Adék-adék lôn inong mandum man lhèe. Lôn sidroe agam. Nyang keujeuet lôn aneuk agam keusayang, buet hana geuyue. Peue na keu idroe boh hana geugob. Ira neusok silap teumé keu geugob idroe. Ilôn keusayangan ma lôn, keusayangan yah lôn. Aneuk keunoe lôn peugah, beda ureueng inong ngon ureueng agam. Ilôn hana patéh brok ureueng inong gara-gara droe, ka meunan mak, gara-gara lakoe, ka nyoe. Meunyoe lakoe hana göt, tanyoe pasti brok. Neu keunoe mi, droe ureueng inong neu. Ureueng inong nyan beda ngon ureueng agam rot toh teungku. Ureueng inong meunyoe sakét, soe göt sakét yah ngon sakét mak teuh. Meunyoe sakét yah, nyang susah mak sagai. Aneuk ubé-bé nyoe kita jiteupeue sapeue. Reudok dari duri jih. Tapi meunyoe sakét mak jih, na aneuk geunam neuk, tamah yah sineuk, tujoh neuk susah ureueng. Aneuk susah sakét mak, yah susah sakét peurumoh hana soe bi bu. Ya, neu. Keudua, meunyoe mak pajoh bu, neu, meunyoe mak pajoh bu. Geupeuab lam piréng mak, peuet boh babah, tamah babah droe, limong boh babah. Teungoh geupeuab bu keu aneuk saboh, mandua boh aneuk, lhèe peuet boh. Nyang keujeuet 10 droe aneuk ék geubi bu lé sidroe mak. Tapi gohlom teuntèe 10 droe aneuk ék geubi bu sidroe mak. Nyoe peue kon? Ka. Oleh nyan nyang keulhèe, piréng mak ubé na teumpat kuto lam piréng mak mandum. Ikheun lé aneuk mak, ilôn ka lôn peugah teuk abu. Ilôn han ék bawang lam manoe. Ilôn neubawa bawang lam manoe. Icut lam babah. Keunoe-keunoe neuk peuduek lam piréng mak, lam piréng mak peuduek neuk. Imeusut si abang mak, "Pakon teubi tuleueng-tuleueng keu lôn beungkot?" Keunoe duek neuk peuduek lam piréng mak, lam piréng mak. Ubena kuto lam piréng mak. Aci peuduek lam piréng yah teuk. Nyoe han meukah piréng bak ulèe aneuk. Huköm meupeureumeun akai. Ureueng agam nyang na gaka nyang duek-duek keunoe jih asoe-asoe syeuruga mandum. Ngieng keu lhèe, keupeuet, ureueng inong pat beda lom. Ureueng inong siat gadôh susah aneuk nyan bukon? Susah aneuk. Meunyoe lakoe gadôh, simalam gadôh hana soe peureumeun. Tapi meunyoe kamoe tai-tai malam gadôh, nyan susah mak. Geutelepon pat, geupike bak rumoh Ayu Ting Ting nyan. Pi meunyoe aneuk hana mita nyang pi ya hai. Jini umak siat gadôh, ijak bak ayah, ayah, ayah. Maho lé. Ka geuteubi, imén moto-moto, igisan ayah. Oh, mak. Oh, mak ayah. Ka teuka gurong. Puta-puta, puta-puta kaya lôn nyan ka hai tu deh, mak, oh, ayah, mak, oh, ayah. Ya, cok péng BLT, hai. Ngieng mak, keulimong. Soe göt teungeut yah ngon mak? Göt teungeut yah. Soe göt teungeut? Göt teungeut yah. Nyang seuôt nyan kalau na lakoe keuban seuôt nyan teungeut yah lôn. Lagèe kana peungalaman pih gata. Keuneuk göt khauri droe. Oh, neuka, beutôi lagèe droe pula nyan. Lé eu keu mak, gayôn aneuk miet. Nyan teungeut kadang-kadang sikhan, sikhan ureueng watèe ka tho, sikhan teuk keudéh u yup gaki. Na ngon lôn peugah bak lôn, ilôn teungku watèe kuwoe rumoh, kuwoe peurumoh lagèe nyan teungeut cukup sayang. Jaroe bak yôh, abah teuhah sikhan u yup gaki. Watèe kuwoe jih kuseudeh, kuteungku, kumeujanji lam até kuteungku, han kawén laén. Tapi até tôh matang teungku kuyuri na laén ka karô kawén laén droe. Kok karô lé jih. Peugah bak jih droe, memang reuloh droe. Nyang keujeuet ka ba peurumoh sabe dak ka jih, sabe. Aneh that geutanyoe, Pak. Ureueng inong nyan laén ngon teungeut keumudian, barô bacut teungeut kai meusu mak, cucu, ka geubeudôh, ka peugah cucu. Teungoh barô geupeugah cucu kai jih, mak, ka gayôn lom. Siat teungeut, mak, ka gantoe pampers. Ka gayôn lom ka teungeut jih. Barô teungeut mak, ka trok yah jak peugah rumoh. Na göt teungeut mak, hana göt. Nyang keujeuet geupeugah lam kitab, lhèe goe syeuruga bak mak, tiga bak yah. Tapi meunyoe hukôm mak, neueu keunoe, meunyoe hukôm. Droeneuh ureueng inong meunyoe gohlom meukawen, syeuruga bak mak yah. Watèe ka geujak kabul lé yah, aku nikahkan engkau Rabumah binti Pulen. Dengan si Pulan, dengan jeulamé si Pulen. Beutôi. Ka lheueh geujak, ka lheueh geukabul, nyan ka beupindah syeuruga. Hai ju syeuruga, nyan bak lakoe. Nyang keujeuet meunyoe yah sakét, takheun bak lakoe, "Bang, ayah lôn sakét, lak woe lak ira bak nyan, ék jeuet." Di lakoe, "Bèk lé woe, teuseupôt woe." Ileupah bak nyan dua likot droe, droe huköm dosa rayeuk. Mau. Nyang keujeuet lam masa Rasulullah sidroe ureueng inong, watèe cok jaroe lakoe tuah, geukheun lé ureueng agam, ureueng agam bak peurumoh, "Lôn nyoe ka lôn mita raseuki, gata bèk taton-ton peurumoh lôn bak aneuk rinyeun na tadeungoe." Na teuk bang, leupah lakoe jak trok tu ureueng nyang teutok pintoe. "Assalamualaikum." "Salam." Oh, ma bak wa lagoe bak cara nyoe. Ai, taton laju bagah ayah gata ka sakét. Nyan lagi tak ihya dan peugah. Ton bagah ayah gata sakét. Beutôi, meu'ah bak wa, hanjeuet lôn tron. Lakoe lôn ka leupah geujak bunoe wakil lakoe lôn bèk tron-tron mak nyoe meunyoe lôn gohlom lôn woe. Hai tapi ayah sakét. Lôn mantong ayah lôn puléh. Ka keuwoe. Tingkat keudua trok lom dalam pintoe. Ai, buka pintoe nyoe. Ayah gata ka brat ka dada. Tawoe ju ka dah hana teumé u. Abu geuseuôt nyan, "Ditolong Abu wa gohlom woe." Kiban lôn jak lôn sedangkan wasiet lakoe lôn hai binton bak nyoe. Lôn teumakot teumurka ngon lakoe lôn. Ka keuh gak woe lom. Trok kali keulhèe geupeugah lam kitab. Katanyong, "Hai, ayah gata ka keubah geutanyoe." Rhoi mata aneuk bunoe, sira ikheun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Mudah meuluwah kubu ayah lôn. Hanjeuet cit lôn woe ayah lôn. Bah meunan ayah lôn, linto lôn gohlom woe. Ka, tingkat mantong lôn cerita. Leubeh geutanyoe, geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Rasulullah, nyan ureueng maté nyan soe?" "Hana." "Na aneuk?" "Ho teuma aneuk?" "Antara Rasulullah." "Bak teuma nyan na trok?" "Hana itreun." "Pakon hana itreun?" Peugah lakoe jih watèe ijak hana teupeu memang yah watèe. Ipeugah lakoe bèk tatonton bak dalam nyoe. Meunyoe lôn gotong luwoe. Nyang keujeuet jih hana itonton, hai Rasulullah. Lhèe goe lôn tok pintoe sampoe wafeuet yah hana duek keunoe. Peue geuseuôt Rasulullah? Ai, gara-gara jih taat keu lakoe, ubena dosa yah nyang umu jih kuamphon. Nyan nanggroe ureueng inong saleh keu lakoe. Nyang keujeuet droen gohlom kawén syeuruga bak mang.